Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aluwi at taga Pangasinan. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti anak ko ada Jack, Ivy, kan Alvin, Rochelle, kan Jake, Mariel, kan Marvin, kan J.R. Gutierrez, ti San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Inang Lourdes Matusalem kan De la Cruz family, dita Sitio Corpus, Barukbuk Isabela, from Nelia Limon. Reynaldo Jose, from Josephine Jose, ti Asingan, Pangasinan. Amin at taga Bulbulala, Balawan, La Union, from William Bolosan Sr. Apok ada Jusel, Jonabel, J. Joanne, kan Jerwin, ti Rosario, La Union, from Lolo Alo Abeliera, ti New Zealand. Shout out pa iti Mena, Bagus, kan Duran family, from Rochelle Mena. Nanay Zenaida Acosta, from Janine Bangis. Master Joseph, Mark, kan Carl, ti Irisan, Baguio City, from JM Almasan. Naganak ko iti Isabela, iso da Romeo, kan Gina Pascua. Kakabsat ko ada Regine, Rio, Romina, kan Ryan, from Mark Balieras. Arlene, kan anak mi ada Ronaldine, kan Gracias Medina, from Ronald Medina, ti Riyadh, Saudi Arabia. Alamo Maliaga Bueno, kan Banyal family, from Cuse Maliaga Alamo, ti Apari, Cagayan. Shout out pa ti De la Cruz, Limon Fernandez, Acosta, Lopez, kan Villanueva. Kastamutan ti Matusalem family, from Jeneline Matusalem, ti Dubai, UAE. Majesty Boys ti Santiago Isabela, from Denmark, Belmoro. Lamberto Passion, Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, from Linda Passion, ti Kuwait.
Dante Velasquez from Imelda Velasquez ti Riyadh. Shout out pa kani Lorena, Vanjik and Ruby Flores family ti Ruby's Garden from Raymond Flores. Kakabagyan mi di tami nagbag Isabela, Layos family ni Linda Layos from Jimmy Layos. Apong Rosario Bersabal ti Quezon Isabela, apong amante kan Irene Laya ti Santa Maria Ilocos Sur, kan amin a kapamilya. From Paul Anthony Laya ti Barcelona, Spain. Corpus kan Kasuga family ti Santiago Isabela, kastamotan ni Rowelyn Corpus ti Hong Kong from Roland Corpus. Villanueva, Bembo de la Cruz Castro kan Bautista family, especially dagiti teachers di ta San Juan, Quezon Isabela from Joy Villanueva ti Jordan. Jose Sugitan Patang Pataray family kan dagiti batch ko iti elementary di ta Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Pungtilan Rodriguez Tumines family, Tatang Celso kan Mamang Nora, Angelo kan Ace Tumines from Christy, Hong Kong. Shout out pa kan ni Rema Melchor from Reynaldo Melchor ti Montreal, Canada. Tatay Camilo, Nanay Nora, Ador, Malu, Marivic, Johnny kan Ralph from Marilyn Valdez. Shikaina, Jericho, Reynaldo, Lorena, Rudy, Robin, Ronnie, Addo, Richard, Reynabel, kastamot ni Vilma, Leslie, Isabel, Jonaline, Resty kan Richard from Remarin, Lorena, ti Kingdom of Saudi Arabia. Inang Linda ti Alcala, Pangasinan from Bula, Videoke. Cipriano family ti Sigay, Ilocos Sur from Caril Cipriano. Shout out pa iti Sobremonte family, da Norma Havonilio Hand, dita Sibey, amin at taga-alibang Season, Pangasinan, data Bungaw, Undong, Manang LV Dateng from Biyaheng Brangtlesam. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Louie. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. May sa ka subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Makaliwliwakan makaitad adal ngamin dagiti agduduma apadas ti biag nga ingkay ipatpatangatang. Ilingad naklaangan manang itinagan a Louie, tubuak ti Pangasinan. Agmay may saak nga anak datatang kananang, iso akas taunay agura kanyak ti amak, idinaamuan na amay saak agay. Nang runa, idijakon intuloy ti panagadal ko, takinay kayat kon tinagtrabaho, tapno makatulong kadakwada. Sapay ko mamanang tamapilimot ama idrama to'y padas ko. Kat tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Good morning, taropam. Ha? Anya kumati na saya ti tangagsapan o kaskan kamot ti makitkita. Ay, unay kamot tin tatang. Nagmayat ti panagriing ko. Ita, kasta ti sungbat mo kanyak. Anya kumati namnamam nga ramidek. Maragsakan na kiti kasta alangam. Nakasuot kay ti kawas ti babae apagturog. Nagalas talangam. Unay kan ayaguryo. Bayam ka din day ta anak mo. Bigbigat nga maagungungot kan. Nga ro tatang. Ay na, lumagay ka adagos, no kanayon kang agungungot. Sumurot ka kiti kanyak ijay talon, tatulungan na. Ha? Barang mabenat day tabagim, kandagi tatulang mo, kat agbalin kan anaan-anay alalakay. What? Oh no, no, father. Iso nga na si Mrekat a waitress, iti may sa abar, tapno makatulong kada kayo. Agkakanat pa iti sideline ko. Ita, pagtalunan dak, oh no, masisira ang beauty ko, father. Huwag mat nga min guryo. Naggagatupay ni Luis ito amang God. Ouch! Unay mo taday tangawag yung kanyak mother. Luwilatan, tsak kaya ti Luisito. Ay na! Hinakman lang iti talon ay maperdi ti aldaw ko dita sinalbak nga anak mo, Leone! Bye, father! Pasensya mo ni tatang mo anak ko. Talagang aging gaitak at di na maaklon ti kinataom. Di kaya danag nanang.
Awan kanyak tay jay. Isungar taray-ray awag latan. Dako ni kaskas, so dagiti bagbagan na. Ay, naimbaglaangan takasta ka anak ko. Basta, uray anya ti mapaspasamak, di mo gurguraan ni tatang mawan. Yes, mother dear. Apay anala daw ka nagawid, madanagan nakpaikit din kan ka. Ay, di magasak man, ijayan da pariteriyaw. May atistoryaan may hiso ajak mo na pupuutan ti oras. Ay, kasta aya. Ay, mabisi nakpaikit din ang mangururay kan ka. Ayan ni Luisitaw. Kat na pan nagtrabahon among mo tapang rabi iti trabaho di anak mo. Dayta, ti kay-kayat na. Nagtrabaho iti rabi. Tapno maipakat na ti kasjay akin na tao na. Apay aya akaguram unay di anak ta. Diyay kinatao na laang tinagbalbaliw. Ngam ti kinasingpet kan kinagagat na tumulong kadata. Saan apulos anabaliwan. Wala, ngam nakababain ti kasjay alangana. Sapay agmay-may sa nga anak ta. Ita agbalin lagayam akasjay. Di pa'y lako mga rod nagbalin a babae. Apay aya katawan mo ti problema taken ko ana. Saan akas ka dagiti daduma di ta makirelasyon da iti paadada a lalaki. Wen, no ita. Saan pa'y? Ang man niya tamam. No adanto nagaram kan kuana ngam kwartaan dalagayam. Saan ba't siguro lakay? Intelihente di anak ta. Ambuna ti ar-aramiden na. Ay, apo may sakapay. Makaamo ka. Kung konsintiram tomot ngamin di anak mo, iso akas jay. Sapay lakuma, tawan to ti pagbabawyam iti ode na, liunay. Mangrugin niya agsangpat, agiti parokyano mi. Sapay lakumat ang makaado kami ita arabi itap no maragsakan met ni boss. Sa bagay, ado dagiti suki mi ari nabi nga umay dito'y bar. May mayat latamat, no dati baro adumawi, tapno at adupay ti agbalin asuki mi. Speaking, ada si Mrak. Itala nga makitak dayta ngay may dito ay. In fairness, nagpinta sa babae. Kasla beaut. Aguray ka. Apay niya kasjay titignay na. Kasla lalaki mat. Ay! Kunakon kat. Lakin nagpaiso. Agmay may sasimrak dito'y bara pagpapaayak. Dayjay, napanan iti dayjay atugaw. Ang mga nada kasi narak na dito at chicks na. Enak man ita ayan day talakyan. Siya kung ti mga alay ito order na kan mga sikaso kan kuwa na. Excuse me, bossing. Ang mga nadapi order mo. Ag last call kami nga minan. Sakbang ag-close kami. Kasta ka di. Ikanak man pa'y nga ro diti do abir. Kan mabalin ka di nga awisan ka dito eh. Tapno da ka sarsaritak. Total, manumot ang tinabati a customer yo. Sandan sa pa yan nga order.
Okay, sige bossing. No problem. Mabit lang arod ha. Psst! Jun! Duaman pa nga beer ditoy. Sige, Lowy. Agyaman na ka. Nag-boring namin nawan ka Sarita. Ay talaga Impagarup ko nga rod na da kasi narak mo itay nakita ka asimrek dito ay nga agmay-maysa. Awan, kayat ko lang tag-relax. Kaya't nakita ko to'y bar. Iswa dito'y timayak. Siya kayam ni Miggy. Si kani? Lowy. Just call me Lowy. Nice to meet you, Louie. Same here. Tagano ka, Miggy? Iti may sa subdivision ni Tia si Derg. Nag-boring namin ni Jabalay. Takatulong lang ti kadkadwak. Ayan nagiti parents mo? Adada iti balasiw tao. Kastamat nagiti doa kakabsat ko. Siyak lang tinabati dito Pilipinas. Apaya di kasi murot kadakwada. Sayang namin dagiti negosyo mi ditoy. Siyak lang tinamnamaan dagiti parents ko amang imaton. Diyak kayat ijay. Kayat kumutlang dito Pilipinas. Bak nang kayo maggayam. Sana kas kada kami, poorest to the poor. Marigrigat. Apaya dito iti pagtrab-trabahwam. Dagiti dadto magkatadada iti salon, wano saan, mga opisina da. Well, diyan kami nakalpas iti panagadal ko, ta nagtrabaho ka dagos. Amumon, tapno makatulong ka dagiti parents ko. Kan may mayatin dito ya pagtrabaho. Amano nakarkaro nga minagurain na ni tatang ko nagtrabaho kiti salon wano parlor. Apay kumakagura na ka. Okay ka mata? Well, no, kaskan ka siguro, maawatam. Ngam ni tatang, oh, come on. Saan na maawatan? Pasensya ka na. Nagadun tinay-bagakan ka. Ngam sapay kumata di kan tumauma. Itatanam ang muka. Kanayon aktun nga umay dito'y abar. Itinailanad ko iti damo apas at ti surat ko, may saak agay manang Emmy. Kat kagura unay ni tatang ko ti kinatao. Jakmut ket di mababalaw, takas na kunakon, agmay may saak nga anak, sa kastoy pay ti kinatao, iso adismayado kanyak ni tatang ko. Awan makunak kaninanang ko tanaawat nan ti kastoy akababalin ko. Basta ikagkagumaak ti agtrabaho, tapno makatulong kadagiti dadakkel ko. Diyak makisinsiningad kadagiti lalaki manang, gapo kadagiti madamdamag ko ang mapaspasaran dagiti padak agay. Aging ga idinamamok ni Miggy, may sa alakyan ang nagbalin a regular customer mi, iti bar a pagtrab-trabahwak. Miggy, di ka kadipa agawid. Rabi una yan. Madamdamalaeng agsarakam matan. Okay lang, Louie. Adapay mo tibibusot nga inuman. Hustong tunog, sara kayo. Pangururayak ka. Anya? Urayan na ko na? Well, Louie, kaya't ka pa yung makainistorya. Isong awisan ka kumaidya balay. Ijayan ti paginuman ta. Oh? Ay na, kababain. Kan may sa, makaisturbo talaan ka dagiti kabalay mo. Kas na ko nakon, katulong lang ti kadwag ijay. Awan pagdanagam. Nga uray rabi iuna yan? Kan may sa, kasanunton ti panagawit ko, aber? Di ka madanagan, adalugan ko. Itulod kanton nga gawid.
Ay, sige. No talaga napilit ka. Sika, ti makaam mo, Miggy. Bongkesis gayam ti balayo, Miggy. Agyam anak. Adamutan may sa bodega mi dita para kadagiti daduma at agila ko mi. Talaga gayam abak nang kayo. Super rich. Nakababain sa mo ti makigayam kang ka. Anya ko matikabain mo. Agpapada ti tao. Awan ti baknang. Awan ti marigrigat. Madamag ko man laang, Miggy. Anya tinegosyo yo. Agricultural supply. Distributor kami kadagiti nagduduma a product para agrikultura. Kan ada apartments a papaabangan mi. Ay wow, bongga. Sana all kasta kabaknang. Mas nabakbak nang ka, taada pamilyam ditoy. Sana kas kanyak. Agmay may saak. Nabak nang kay ti pamatag dagiti dadakkel mo. Sa bagay, husto takon na, Miggy. Uray kagurgura nak ni Fudra. Ngam ipatpatag kulat ta, kat madada anak amang ipaay kadagiti kasapulan da ka ni Mudra. Nasingpat ka nga anak, Chloe. Nag-asa tagiti parents mo. Ay, hun gayam. Anya ti kayat mo nga inuman? Uraan niya, makaamukan, Miggy. Kabailak nga inuman, ti uraan niya kita ti arak. Di naklakit di papa inuman iti sabidong, kakasimot dagiti dadakkel ko ang mapanawak. Daitakot ti kayat ko kan ka. Makaparayaw ka kasarsarita. Sige, urayan na karon. Tama panak mangalay ti pagsangwan ta. Sapak itama pa ni Jay Taalaw agar musartan. Mao din ton dinalaing nga anak mao. Day tagaro ti problema lakay. Saan ang nagawid ni Louie di rabi Anya? Wan, inururay kong around, aging ga idi nakaturog akong dito'y salas. Talaga saan asim mangpot. Daytan, tay kunkunak. Ang mga nakasarak mo tan iti lalaki di takat si murutan di sa di naman anapanan da dya lalaki. Si kamot guryaw. Apay ngamin akastada gusto yan da iti panunot mo. Apay ang nakisurot iti lalaki iti bagbagam. Anya ti amuta, ang mga dakit din dakas na napasamakan ko ana. Imposible nga dadakas ang napasamakan ko ana. Dada ko man nang ipadamag kadatan o dadakas ang napasamakan ni Loway. Basta ti amaw, si murutan dajay iti lalakay. Sumardeng ka madlaangan. Ay, madanagan aklang arudan. Ay, awan ba't laangan? Malah paliw no awan pa'y nga aging kainton madamdama. Agpatulong tantaon kada kapitan. Good morning! Kumusta? Nakaturog ka kadimot lang ang bag. Ala, nakababay na talaga, Miggy. Diyak mo ta nakaawid. Nagadumot namin ti ininom tayo, dirabi Okay lang. Ado ti guest room dito yung mabalin mo pagturugan. Sa bagay. Umay kayo mga anan. Nakasaganan ti armusar. Sige, sumaruno kami ninyang. Ala, umay kanta agar mo start tapay. Sakbay nga itulod kay Jabalayo. Anya?
itulod nakmanan. Ay nasaanan, Miggy. Kabala akong taagawin nga may-maysa. Saan? Nas ka na maamon dagiti parents mo, adito'y tinagturugam. Tapno saan da agsususpet siya. Pagarupan dan tukit din anapan ka nakidate. Kat maungtan kalakit nga road. Sige. Agyaman nga rod, Miggy. Ay na, nagsimple ka agayam. Talagang awanan, timakunakkan ka. Agmano at nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Nay, damot gayam ka doon babae. Naimbag nga orasyon na. Kastabot kan ka. Ala, umay kayo. Sumrak kayo. Umay ka, Miggy. Sumrak ka. Nanang, isugayam ni Miggy. Gayam ko. Ijayak balay da nakiturog iti rabi Anya, pasensya kayo lakuman, nana. Pasensya ka mutan, balasang ko. Miggy gayam. Ni nanang. Pasensya kayo na jak nakaawid iti rabi nanang. Wala na. Di ko mangungtan ni Louie. Parbangon nga midan, idinalpas kami ang nag-inistorya. Isa ako na kay Jayan balay ang maturog. Ay na, agi ang manakgarod taijay gayam ang nagpalabas iti rabi Kunaknoan yan tinapasamak kenkwana. Di kayag danag na. Basta siyak ti kadwa ni Louie. Safe ti anak yu. Unmat ngamin nanang, di pagdanagan. Alangarod, agtugtugaw kayo pa idita. Tabangalak iti pagsasangwan tayo. Mabitlaang. Okay, nanang. Sumak iti jar ni nanang, apaman anaamamuna ni Miggy manang Emmy. Saan ngamin amadlaw adagos alakyan ni Miggy, no tila ang pisikal alangana ti kitaam. Madlaw mulaang nga isukat lakyan no aggarawan wenno agsao. Nalabit agapot agmay salaangan diti pagilyan ni Miggy, taadakat nga rudan ije balasiw taaw dagiti kakabsat ken dadakkel na, iso ang nagbalin kami anasinged. Jak ilibak ang nagdwa-dwaak ang makisiningad kankwana ididamo, nang runa idinaamwak ti estado da iti biyag. Ngamga po iti naidumduma agalad kan kinasingpat na, nakarkaron ang nagbalin kami anasingad iti tunggal maysa. Nay bakit? Awan ka diti madmadlaw mo kadag iti dwa. Sino adwa nga ibagbagam? Sino pa'y kumangay? Daluwi kan Miggy Apay, anya ko matimadlaw ko kadakwada. Katno di damit na nagsinsina adwa. Kanayon da nga agkuyaw. Kanayon nga umay diti balay ni Miggy akompormila ti mauawit na apasalubaw, apasarabaw. At dapat itod na nukwa para ejay talon tayo. Ewan taday tamot ti may saan negosyo da. Dagiti mausar iti talon. Kun uray mo't ni Louie, kanayon mo't iti balay da saan aya? Day tangarod ka at Leonay. Saan nga tanga adan relasyon dagiti dwa? Anya,
Ay unay matad di kinasariwaw ti panagpampanunot mo alaklakayan. Kasano ko maamapasamak na ita? Kat kasla lalaki ni Migay, kat ni Louie kasla babae. Anya ko mga itidakas iti dayta, kat babae kan lalaki dalatamat. Ay na, sapay ko matasaan nga aggibaltang tinapanunot ka. Oh, wow! Nagsayaan no kasta talaga ti mapasamak bakat. Ay nalakay, agtagtagainop ka ititungat aldaw. Adayo ang mapasamak da ita, tagayim laeng dagitidwa. Miggy, anit ko amon? Di mo matsaksakitan dahil in order mo amakan. Apre kita na kita kasta. Ay na, Miggy. No lalaki ka lang at agpaypay so, jak amo na sawan. Amang ano na inlaba kung ka. Lalaki akmat sanaya. Abay, dakas na may inlab ka kanyak? Miggy, anya ka din tangay bagbagam. Sabay, kaslakla marunaw iti pa nag-Greek na, gapoy iti pa ng perperang mo kanya. Miggy, dakit iimak, pinatpatamatan. Apa yan? Amo ka, saan ka siguro ang mamati iti bagakan ka? Ngamda ito iti agpaiso ang marikriknak. Amom, iti kinabayagta na singad iti tunggal maysa. Addan rin mo sing ana isang sayan ariknak para kan ka, Louie. Anya? Agayata kun kan ka, Louie. Diyak ka mo no, anya ti mapasamak kanyak, no mapukaw ka iti biyag ko. Miggy, sigurado ka kadi iti day tangay pagpagam? Amo mo ti kinataok, saan ka di? Saan ato bang daytay ti panagayat ko kan ka? Katsapay ko mata di nakagura, Louie. Kwa? Apay ko makagura ka ngay. Agyaman nakit di kang ka. Tainayat na, nga oray kastoy ti kinataok. Amam ka di akas tamat ti mapalpaliiw ko iti pagkikiti kalabas. Naawan ka, kanahin ka asap-sapulan, Miggy. Sana kompleto ti aldaw ko, no saan ka makita. Ha? No kasta, agayat kamot kanya kun, Louie? Wan, Miggy, ay ayatan kamot unay-unay. Anya jay ko na nga ibagayo kada kami kan ni tatang mo, Louie. Nanang. Ala, naibagayaw tadumdum nga kami kan ni nanang mo. Sige, siya kunti mang ibaga, nana, tata. Agayan ayat kamin kan ni Louie, nana, tata. Anya, ay, agpaiso ka di day taga ibagbagayaw. Ay, tagkasar kayo arudan, Ay, aguray ka man, alaklakayan. Aguray ka. Nya, kasar nga ibagbagamot. Kasano ang napasamak day takat? Agpada baliktad di kinatao yu adwa. Saan may nga mo, nanang? Basta napasamak latan. Kastoy mo ti marikrik nami para ititunggal maysa. Ha? Ay, kat agpakalalaki ka nga rodan, kasta matlagayam nga ay ayatam ni Mickey. Ni tatang mat. Apay, kaskarina. Naawat to ba ni Miggy no asino ak? Kung awan mo ti
panang babalaw na kanya. Pudnuti ko na ni Louie, tata. Maawat ko nga uray anya ti katatao ni Louie. Kat, kastamot kanyak ni Louie. Ay na, mati kawak. Kasanugarudan day ta. Sikat ti babae, Louie. Kat nimot Miggy ti lalaki. Flang, talaga kasta ti mapasamak, mother. Anya? Ay, ora na pa iti katatao yaw. Basta tinapatag, agin inlayat kayo. Umdasan day ta pakaragsakan mi kaninanang maulo eh. Miggy, naragsak nga isasangbay mo iti pamilya me. Agyaman nagtata. Kat into no may agbakasyon ti pamilyak. Iyam amok tumutan ni Louie kadakwada. Amok maawat dan tumot ni Louie akamang ti pamilyami. Agtorno sa marudan ti panagtigtignay mo si Louie. Tapno saan mo ta nakababain na Huwan ka di tatang. Di kay madanagan. Siyak ti makaamo. Ala, sapay ko ma. Taag na nayon ti panagayatyo iti tunggal maysa. Anak ko. Nati kawakmet iti damo manang Emmy. Impagarup ko no iti laang pelikula mapasamak tikas iti love story mi ken ni Miguela wenno Miggy. Kaaduan pa'y kadagiti makaamamo kada kami tinapaelek apaman anaamuan dati relasyon mi. Ngem elek gapo ta maragsakan da iti nagbanagan mi saan ket agapo ta umsyan da kami. Iti ababa asarita manang apaman ang nagbakasyon mo't dito'y Pilipinas ti pamilya ni Miggy kat nayam amunak kadakwada, nagkalay sa kamin. Iti panagdan namin kas agasawa, binilbilin da kami dagiti dadakkel ti asawak, maipanggap iti negosyo da, sakbay ang nagsublida ijay balasyo taaw. Tada kami kat ngarudan ti mangimaton. Inyawis da pa iti panagnaeden dagiti dadakkel ko iti sularda, ngam saan mo't amapanawan datatang kananang tibasit asularmi. Kan jakmat lata umanugot no bilang, taamangan no kunaenda amanang gundaway kami. Iti panaglabas ti panawan, namin pinsanan ang nagbaliw ni Miguela, kat nagbalinan anaan-anay a babae, nang runa idinagsikugan. Siyak ti medyo pailaeng manang. Ngam ikagkagumaak ti agbaliw, tati kayat ko, apaman ang maipas nga iti asawak ti umuna nga anak mi, naan-anay tumutan a lalaki ti mabangunan na nga amana. Daytoy ti pakasarita ak manang, katagyamanak iti panangisimpayo. To'y pagayam mo, Louie. Louie, pagayam ko, makaparayaw to'y insalaysay mo. Naidumduma ti love story yu itinagbalin nga asawam. Nga maipanakkel kayo nga agpadpada, gapot agpada kayo ang nakasagana ang mga barwanan para iti binukelyo a pamilya. Iti daytapay laeng nga aspeto pagayam ko, makunakon anatibker ti pundasyon nyo, agsipod ta nakasagana kayo nga agbaliw ken mga ramid iti amin para iti pagsayaatan ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla